संवसारभरांत चित्रपट मळार फामाद आशिल्ल्या फ्रांसांतलो 76वो कान्स फिल्मोत्सव मंगळारच्यान सुरवात जालो. ह्या फिल्मोत्सवाचो शुभारंभ जॉनी डेप हांच्या चित्रपट लियान ड्यूबॅरी ह्या चित्रपटाच्या प्रिमियरान जालो. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल मुरुगन हे ह्या 12 दिसांच्या चित्रपट महोत्सवाचे भारतीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण करतले. तांचे वांगडा चित्रपटाचे कांय प्रतिनिधी लेगीत महोत्सवांत वांटो घेतले. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हे दूरदृश्य प्रणालीच्या माध्यमांतल्यान कान्स फिल्मोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत वांटेकार जाले. India will participate in the 76th edition of the Cannes Film Festival with the spirit of Vasudeva Kudumbakam. That is, one earth, one family, one future, showcasing our rich Indian culture and the powerful creative economy. I am extremely happy to lead the Indian delegation to Cannes. The films from India, rich and diverse in content, are traveling all over the world. The success of RRR and Elephant Whispers at the Oscars this year shows the growing reach of Indian films. Our films and filmmakers are immensely contributing in shaping the media and entertainment sector across the globe. We invite filmmakers from around the world to visit the Indian Pavilion at Cannes and explore collaborations with Indian filmmakers, its moving stories, richness of Indian art and culture, and build synergies for exclusive content creation.